1 plus 9 plus 8 is equal to 1. दोस्तों, ये कोरोना आने से सबकी पढ़ाई कैसा हुआ है वो तो सबको पता है। ऑनलाइन में सब मन लगा के पढ़ाई किया है और जिसको नाम भी नहीं लिखना आता था वो जाके 90 मार्क्स लाया है। बात तो सही है। अगर ये लॉकडाउन वाला स्टूडेंट टीचर बन गया तो कैसे पढ़ाएगा, चलो दिखाता हूँ। 1 plus 9 plus 8 is equal to 1. Prove that 1 plus 9 plus 8 is equal to 1. Very simple, pay attention. Let's change them into words. 1 plus 9 plus 8. Same thing, we are taking the first letter of each and every word. Letter O plus letter N plus letter E. If we bring them together, 1.